Kalau salin batuk, salin harus gimana, Lin? Oh, kayak gitu. Kalau salin bersin? Pinter. Kamu? Oh iya ya. Jadi virusnya nggak nyebar ke orang lain ya? Iya. Bener kan? Nah, kamu main puzzle ya? Iya. Ada berapa? Ini udah jadi. Yang mana? Oh iya ya, puzzle Frozen sama Sofianya sudah jadi loh guys. Ini kita main yang ketiga. Gambar apa ya? Ini. Apa itu? Ayo sama tupai. Oh nanti ya, nanti sama Tupai ya kita mainnya. Hari ini main puzzle ya. Lama. Ya. Ini mah. Oke, good.